بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma, yessma imḍafan-nneɣ, ijj n ttaḥiyya tameqqrant zi umatwem Sufyan di lbarnamaj-nwem Azeggur, ɣa ɣur qeṣṣa jdid zi lqiṣaṣ itekken x rebyut n Arrif-nneɣ icnan icewwan. Ttas-aneɣ-d zeg ijj n učmatneɣ, tbarek Llah, nettat ɣas di lɛumur-nnes 45 sana, walakin tesseɛdu 42 sana nettat tettqabar amehruc di taddart. Min yeɛni amehruc-nni, niɣ tamehruct? Wa hiya d yemma-s. Min xas ikkin x učmatneɣ, itekk aṭas x yessmatneɣ, smaninin u itejja-tent, msakinat tɣimant i taddart, wa meddcent ca. Walakin tani nettat, lḥemdulillah, annahu temmerc rxu, tegga rbit-nnes, u ma ca Llah, annahu awwel wilada, niɣ awwel zzyada tewqiɛ-as di lḥayat-nnes, tejja-d tbarek Llah tnayen n wacniwen. Min da xas ikkin marra, d min da s-iweqɛen, qa qawem annahu lḥemdulillah s ddeɛwa n lwalidin, tḥeqqeq min tmenna, min zi ayyi tamɣart di ddenya, yax min tɣa txerq zeg uɛdis n yemma-s, yeɛni ad texdem, ad teg lmusteqbal icna di lḥayat-nnes, niɣ ad tiri mliḥ ak lɛaila-nnes, tmenna ɣas iri ijj n waryaz d mmi-s n ttaṣilt, d mmi-s n lɛaila, akis tesseɛdu min itɣiman di ddenya-nnes. Manaya ɛadi. Walakin qa dinni mac d umenni aṭas n beɛḍ n yessmatneɣ, tɣimant Llah iḥsen ɛawen. Wa tzemmar bu ad tesmeḥ di yemma-s. Manaya-nni tejja lḥulm-nnes n zzawaj, tenṭar-it niɣ tejja-t, ḥuma tqaber ayenni n tmehruct i ɣas di taddart waha, ḥuma ad tarḍa nettat rriḍa n lwalidayn. Walakin fi lḥaqiqa manaya yemken itewqiɛ l'aɣlabiya di l'usar d lɛailat ɣa-neɣ di Arrif. Tiri iryazen ṭaḥen ɣer lxarij, teggen lmusteqbal-nsen, meddcen, tejjan tarwa-nsen, walakin učmatsen di Lmeɣrib, sqaden-as-d kur char, zi char, ssenni tḥeṭṭa yemma-tsen. U xmenni ɣa tetweffa, qa ta d ddenya u zzman, mara tetweffa lwalida, ssenni ṣafi, tiri taḥenjart, ɣas 45 niɣ 50 sana, meskina ṣafi tiri ɛdut, ssin zzawaj. Walakin lḥemdulillah, taḥenjart lla. Tiwi ijj n ssiyed, netta aṣlan tuɣa temmut-as temɣart, ssenni tufa, niɣ tetḥeqqeq marra min tuɣa kis tmenna. Teqqar-awem lḥemdulillah annahu s ddeɛwa n yemma, tetweffa, Llah yerḥemha, ṣbaḥ cwayt, yus-d mmi-s-nni n ttaṣilt, isqaxeḍ xif di hwa n taddart, tzewwej ɣakis, truḥ Aliman, truḥ Hulanda, teẓra Spanya, ɣa di ḍḍerfiya n 3 snin waha, u mac d umenni annahu awwel wilada, tejja tbarek Llah tnayen n wacniwen. Zi lqiṣaṣ icnan, lḥemdulillah, i ɣa yeɛdun di lbarnamaj Azeggur ɣa ɣur. Ur bda neqqar-it. Bnadem ad yegg rxawa, qa ddeɛwa n lwalidin, tenni d kulci. U dayes i ɣa terqid ɣa min iṣebḥen. U dayes i ɣa terqid ɣa min icnan. U Llah yesmeḥ lina men lwalidin. Ayyi waḥed tweffa-yas yemma-s di rɛwacar, di l'ayyam lmubaraka, akis nedɛat marra aytmatneɣ d yessmatneɣ, a sen-issas in ca Llah taɛala Ṛebbi ixsan-nsen di lǧenna, sawa d lwalid niɣ d lwalida. Amma ca ḥedd mara ɣas lwalidin-nnes lḥemdulillah ɛeddan, neqqar-asen a sen-iṭewwel Ṛebbi di lɛumur in ca Llah taɛala. Yallah aytmatneɣ, ad tesrem ijj n qeṣṣa tecna, ikkin x učmatwem, iǧǧa mac d umenni, lḥayat-nnes tekmer, tferreɣ-itt, tesseɛdu-tt men ajel yemma-s. Walakin ad nessiwel ijj n tebrat, aytma-s, uyan, ggin lmusteqbal, ɛadi, u neccin qa ɛad ɣa-neɣ lɛeqliya-nni di taddart. Aryaz, ayyi ḥaja igg-itt, wa ǧi bu d rɛib. Yudef rḥbas, wa ǧi bu d rɛib. Wa ihilli bu di lwalidin, wa ǧi bu d rɛib. Aryaz ixeṣṣ ad yegg lmusteqbal. Aryaz ixeṣṣ ad yejj rwacun. Aryaz ixeṣṣ ad yegg lḥayat-nnes. Walakin meskina tamɣart lla, ixeṣṣ ad teqqim tqabar baba-s d yemma-s. U zid waha, aktariya, mara nettat iǧǧan di taddart waha. U l'aɣlabiya, mara tuqarad lwalidin-nsen hercen, cnu mamci xas ikkin meskina x temɣart-a. Nettat i tuɣa s-itqabaren deg-nin ddwawat, yeɛni n ssekkar, kulistirul, u zid u zid. Tuɣa yemma-s meskina, wa tessin walu, waxxa yamni, tuɣa tenna-yi tugmat Sufyan. Nec zi temɣarin iǧǧan mujudin ɣa-neɣ di Arrif-nneɣ. Tenna-s ma xeṣṣ-tnic sidi zzawaj, ad qqimeɣ, ad ḥḍiɣ yemma waha, wallahu aɛlam wi ɣa yezzan. Armi, subḥan Llah lɛaḍim, yemma-s tweffa, teṣba rebɛa n cchurat, yus-d ɣas ijjen, ixḍeb-itt, imerc-itt, rxu qa tebda ijj n ḥayat jdid, u tenna-yi tugmat Sufyan wakin waxxa yamni, qqaɣ lḥemdulillah daiman wa abadan. Ixeṣṣ ar bda neqqar lḥemdulillah. Ijj n qeṣṣa tecna, u mac d umeqqar. Lqiṣaṣ tiri cnant rebda i d-itasen zi lɛailat d l'usar irifiyen. Akken u s-fkaɣ ijj n ḥact wa, jjt-aneɣ ijj n ttaɛliq, d ijj n like, qawem, ḥuma in ca Llah taɛala lbarnamaj-a ad yani ɣar zdat i d-itasen zi lɛailat am tina. Les likes-nni حفظكم الله ورعاكم وتقبل الله صيامكم di lmunasaba-ya, wa ɣ-tejjam ca ijj n like d ijj commentaire, u yallah ɛla barakat Llah ad tesrem lqeṣṣa n nhar-a. Ɛla barakat Llah, ad naf di ttafaṣil n lqeṣṣa n nhar-a, i d-itasen mac d umenni zeg ijj n učmatneɣ tbarek Llah ɣas rxu 45 sana di lɛumur-nnes, u lḥemdulillah tebda ijj n ḥayat jdid di tudert-nnes. Min xas ikkin marra ad tesrem rxu, nettat zi temɣarin i tuɣa yeggin wa tmeddec. Mant ssabab? Minzi meskina tuɣa ɣas yemma-s di taddart. Yemma-s tuɣa tehrec, cwayt n ssekkar, cholestérol, tegg-as tisinat. Lmuhim yemma-s tuɣa tḥeṭṭi qaɛ ddwawat. Tawi-t ɣa uḍbib, u yamni xas tessaɛdu. Nit umat Sufyan, zi lɛumur n 24 sana. Nettat tuɣa ɛad d tameẓyant. 24 sana, aytma-s tuɣa tɛicen deg Uliman. Mercen aytma-s, ṣafi d wenni nettat ilin deg Uliman. Abban, ggin lɛaila-nsen, tɛicen dinni bixir u ɛla xir, u trewwaḥen-d zi rexrif ɣar rexrif. Nettat meskina, tqabar di taddart s wadday, deuxième d troisième, minzi tbarek Llah, ɣa wani lwafat n lwalid-nsen n lɛaila-ya, aytma-s nni tilin deg Uliman, ɛad ran taddart-nni, ggin deuxième n ijjen, troisième ibna ij uma-s nneɣnit, u tasen-d, sɛeddun dinni lɛuṭla-nsen, vacances-nsen, minzi tbarek Llah taddart d tameqqrant. Ij n lɛaila tzeddeɣ s nnaj, lɛaila nneɣnit tzeddeɣ di troisième, u nettat d yemma-s tzeddeɣ s wadday di première. Qqaɣ-awem, ṣafi teqqim meskina tqabar lɛumur-nnes, tuɣa ɣas 24 sana, tebda tɣima di taddart, teffeɣ zi ddirasa, u lḥayat-nnes tferreɣ-itt zi 24 sana ar 42 sana, nettat d manayenni waha. Aytma-s trewwaḥen-d zeg unebdu ɣa unebdu, ayya nexḍab meskina. Tneyya nexḍaben tuɣa tqaqben xef zzayec, tuɣa yallah ɛad. Ssenni qqaɣ-as aḥeqqa cway cwayt, ad xzaɣ lweḍɛiyya n yemma, u ɣa iqqimen tqabar yemma, u ɣa iqqimen ad iḥḍa yemma, u manayenni, ijj-itt zi 24 sana ar 42 sana. Nni walakin a tumat Sufyan, ad ssiwreɣ ij ṣṣaraḥa. Tuɣa dinni rebɛaḍ n ssin, niɣ rebɛaḍ n snin, umi qeɛdeɣ ɣa 30 sana, twara meskina timeddukar-nnes, i tuɣa tijirahin-nnes, niɣ tin i tuɣa kis iɣrin cwayt, marra mercent, marra jdint-id iḥenjan, ura nettat tuɣa tmenna. U manaya, lumniya n ay tamɣart di ddenya ikmer, waǧeb u di yarrif waha. Tamɣart tmenna ɣas yiri ij uḥenja, d ij n tḥenjat, u di lmunasaba n Ramaḍan, aqqan-aɣ di شهر التوبة والغفران, ad nedɛa ak rebɛaḍ n yessmatneɣ, iǧǧa tmennant a ɣasent yiri sawa aḥenja, niɣ taḥenjat. Ya Rebbi, in ca Llah taɛala, a hent-tesfarḥeḍ, init amin. Ya Rebbi, ya Rebbi, a sent-tḥeqqeḍ msakinat min itmenna wur-nsent. Ya Rebbi, ya Rebbi, in ca Llah, di leyyam-a lmubaraka. Qqaɣ-awem, nettat tbarek Llah, umi tiweḍ kda u 30 sana, tuɣa tmenna meskina nettat ad temrac, twara tajjart-nnes, tameddukect-nnes, frana, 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 qa ggint tarwa-nsent, ggint iḥenjan, nettat meskina walu. Teqqim, mac d awen-nniɣ. Taddart, yallah, ad tessufeɣ yemma-s ɣa ca n uḍbib, ad t-id-tawi, ad t-id-tarr. Amma, danitati, aytma-s i tilin deg Uliman, qqaɣ-awem annahu teggen lḥayat-nsen u qa xeddmen ɛadi. U da ad ssiwreɣ x ij n lmuckil d ameqqran. Allah yesmeḥ lina men lwalidin, mezyan ad negg rxar i lwalidin. U mec ḥemma negg rxar i lwalidin, ixess-asen ɛad. Wa hniɣ lla, walakin itɣima bnadem ḥuma ad iḍeyyeɛ lḥayat-nnes tekmer, ad iqqim di taddart waha, bayna qawsayn, itɣima ij n lḥajet teqseḥ. Wa hniɣ lla. Dinni aṭas n lixwan nexdin a tumat Sufyan, u ɣasen bu lḥeqq. Niɣ taḥenjat-a, men ḥeqqha ad teqqim ak yemma-s, walakin ixess ad texza awwalan di lḥayat-nnes, niɣ tudart-nnes, mani tɣa tesseɛdu. Minzi, qa nniɣ-awem, ɣaneɣ di Arrif, u qa mtأكد u dinni rebɛaḍ n yessmatneɣ xezzan tayedda irxu di lqiṣṣa-ya, qa qqiment di taddart, di kwarpa n lwalidin-nsent, minzi wa mricent. Ma yemmi tuɣa ḥeṭṭant ddwawat, ḥeṭṭant imarac di taddart, Llah iḥsen ɛawen, armi tent-yeɛdu lweqt. U la ḥaya'a di ddin. Qa tamɣart ad tqeɛɛed s nnger 40 sana, qlil wi meddcen. Ṣaḥiḥ, kulci s lmektab. Ṣaḥiḥ, manaya qa tesrit marra, wa nti tbuḍi lqudra n Sidi Rebbi lɛalamin. Walakin di rebɛaḍ n yessmatneɣ, qa nniɣ-awem annahu di kwarpa, ḥeṭṭant msakinat lwalidin-nsent ihercen, tawint-tent ɣa uḍbib kda, qqiment i taddart, u minhum ɛadad, walakin aryaz wa itegg ca manaya. Nessiwel awar n tidet, nhar mi iqsan ɣer rḥar. Qqaɣ-awem annahu lqiṣaṣ-a, nessakkaḍ tibratin, u nessakkaḍ lilɛibar, u nessakkaḍ min ittekkin x rebɛaḍ n usar d lɛailat. Tantenti d lmutatabbiɛa-nneɣ, tweqɛen, tɛawden min d as-iweqɛen, u neccin qa nessakkaḍ-it ṣawt wa ṣura. Ya aryazen, ḥuma ac iqqim di taddart, wa imeddec, wa iteffeɣ, wa itidef, itqabal imehrac waha. Ma nḍenc annahu ad t-yekk, ad nessiwel awar n tidet. La, nta iqqar-ac la, xseɣ ad xzaɣ lmustaqbal-inu, xseɣ ad ggeɣ tarwa-inu. Walakin nebda meskina tamɣart, la smaḥ a tumatin iɛizzen. Tamɣart ixess-as ad teqqim di taddart. Wa ssineɣ lɛeqliya-ya ma teǧǧa di lɛalam ikmer, waxxa annahu ma nḍenc, niɣ ɣaneɣ di Arrif waha. Lmuhim, taḥenjat-nni mac d awen-nniɣ annahu tiweḍ ssin 30 sana u tuɣa tmenna ra nettat ad tzewwej, ka ay taḥenjat. Walakin la walu, aytma-s tasen-d bej tɛawad, sɛeddun ayenni n ccher, rebɛa-nni n simanat, yemma, ssudmen azeǧǧif, ssudmen ifassen, ssnad wi nɛawed. Bermi d ɣa yakḥan ar rexrif nneɣnit, ad as-nɛawed, yemma, zid taḥenjat meskina, amenni. Teqqim tessakkaḍ-itt zi uḍbib ɣa uḍbib, mac d awen-nniɣ nettat meskina tuɣa tehrec, rmaḥuma, ssekkar, tuɣa tegg-as-nni tisinat, tḥeṭṭa-yas min ɣa tecc, qa twaram. Zid cwayt, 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 armi Tbarek Llah, lwalida-nni-ines tuɣa temɣar, wa imɣar Sidi Ṛebbi lɛalamin, tuɣa tiweḍ tbarek Llah, mamec da tenna, 79 sana. 79 sana tuqar-as-d rebɛa lmuḍaɛafat. U da ssabab is d-ɣa yawi Ṛebbi aryaz-nni. Qqaɣ-awem wac lmarat ddeɛwa n lwalidin waha. Meskina, min da tenna tḥenjart-a, nni waxxa yemma, yemma tuɣa tebda teqqar-as: Ya Ṛebbi, ac mi ṣfaḥ, a Ṛebbi, a yeǧǧi. Ya Ṛebbi, in ca Llah, ra cem ad teggeḍ tarwa-nnem, ad teggeḍ ddurriya-nnem, ad tɛiceḍ ra cem lḥayat-nnem. Tenna waxxa yemma tuɣa tḥecc x yixef-inu, xmenni tegg dduɛa-nni lwalida. Xmenni kis tegg meskina menni dduɛa, tenna tuɣa tḥecc, qqaɣ-as: Ah, ya yemma, rxu qa iwḍeɣ ɣar 40 sana. Ṣafi taḥ takwaḍeɣ ɣar sin tuksa, ɛad nec rxu ad merceɣ, ɛad ad ffɣeɣ ɛad zi rbit-a, ɛad axef di sqaq mca. Ḥedd, minzi ṣafi sanawat, niɣ reɛwam, ɣa wani reɛwam, ula d ijjen wa xaneɣ d-isqaqeb, ḥuma nexza waha ma nemrec, niɣ wa nmeddec. Lmuhim, mamec d awem-nniɣ annahu ssin n kda u 70 sana, lwalida-nnes tuɣa therc cwayt, ssenni teqqim meskina temsazzar akis, zeg uḍbib ɣar uḍbib. Tuɣa din ij uterras meskin, subḥan Llah lɛaḍim, taqriban di ssin-nnes, ḥuma tessnem waha. Taḥenjart-a tuɣa ɣas 42 sana, ssiyed-nni tuɣa ɣas 48 sana. Waǧbu, niɣ. Ma ca Llah, lmuhim, yessi-s n Arrif nneɣ icnan icewwan, tɣima deg waẓri-nsent, qa din rebɛa n temɣarin, ma ca Llah, u tbarek Llah xasent, waxxa tiri mɣant di lɛumur, walakin deg waẓri tɣimant tbarek Llah, nihenti, nihenti. Lmuhim, ssiyed-a tuɣa din aṣlan di clinique-nni. Ci yeqqim iẓra tamɣart-a. Mamec temɛamal, mamec tessawar, lḥanana, ladab, laxlaq. Subḥan Llah lɛaḍim. Ssenni yeqqim yesteqsa. Yuf akis ammu di lmunaqaca kda, nni tuɣa Sufyan cwanu, nni wa tenwi walu meskina. Manis cem kda, nec tenna-s a weddi qa nec zi Tcawni, flani, Tcawni, flani. Tantati d yemma, qa lḥayat-inu tkemmer tqabarex-t, ya Ṛebbi, in ca Llah ad tcafid, ya Ṛebbi ad tɛafid. Nnas mamec iga lḥayat-nnem tkemmer, yeɛni tqabar-t. Ssiyed-a yesteqsa-t di clinique i d umeqqar. Tuf akis meskina di lmunaqaca-nni ɛadi waha, nni tuɣa Sufyan cu aṣlan, yeɛni di lmunaqaca ak yeryazen, nni tuɣa ssiwirex ca, walakin qqaɣ-awem annahu lmektab. Sidi Ṛebbi lɛalamin, xmenni texs ad yarẓem ca n tewwart niɣ ɣa, qa yarẓem-it waha. Xza, tuɣa tessiwir qaɛ ak yeryazen, walakin danitati, ak rehrac n yemma-s, ak men lḥala-nni tuɣa di teǧǧa, yemma-s tuɣa f linɛac, netta di barra, weḥdaniya waha aytma-s, yallah ɛad tuɣa tqessan ḥuma ad asen-zeglen les mandats ɣar nnaḍar, yesteqsa-tt, mamec iga cem lḥayat-nnem tkemmer cem tqabar d yemma-m, tɛawed-as meskina ɛadi, tenna-s qa nec zi temɣarin yentacarent, mawjudin di Arrif. Ma xeṣṣen ǧa zi zzawaj, tuɣa pinsa qaɛ di lemrac. Nec lḥayat-inu tkemmer ad tferɣeɣ x yemma, ḥuma tiri yemma mliḥ, ḥuma yemma tɛic mliḥ di ṣṣeḥḥet-nnes. Ssiyed-nni iɛjeb-as lḥal, u yekkes-itt xas di lbal. Tcawni flani, aqa mani tzeddeɣ, aqa mani tzeddeɣ. Lmuhim, teṣbar cwayt, aytma-s usin-d zeg Uliman, ssenni lwalida-nnes tweffa, إنا لله وإنا إليه راجعون، والموت علينا حق. Danitati tweffa yemma-s. U xzar ssiyed-nni min ɣa yegg a aytmatneɣ. Yeqqim Tcani ɣas di lbal, yeqqim ammenni zid, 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 armi subḥan Llah lɛaḍim. Ij nnhar yusa-d, u melmi d-yusa, di nnhar n ṣṣadaqa. Yesteqsa din s ṭumubil, yusa-d, aṣlan ssiyed-nni itiri di Hulanda, nniɣ-awem annahu netta tuɣa yemrec, yeɛni yemrec, walakin tamɣart-nnes tweffa s lmaraḍ-nni, الله يحفظنا والله يحفظكم, n ssaraṭan. Lmuhim, yusa-d dani ɣar Tcani, u melmi d-yusa ad yesteqsa, qqaɣ-awem annahu Sidi Ṛebbi lɛalamin, xmenni texs ad yarẓem ca n tewwart, yeɛni yarẓem-itt waha. Nnhar yusa-d a yessetma-tneɣ ad yesteqsa, di nnhar n ṣṣadaqa. Yemma-s tweffa, tuɣa aṣlan tuɣa yarṣen zi clinique, di lacal-nni tuɣa ɣas, ḥedd n afrad lɛaila-nnes tuɣa yehrec, u mi d-yusa, yufa lɛaila-ya teggen ṣṣadaqa. Yesteqsa ljiran ammu, f ammu, qa din ammu ij n lɛaila, kda, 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 d ccaḍ ameẓyan, ɣir ma naf di ttafaṣil-nnes, a weddi haqqec, qa yallah tuɣa d ij n lmexluqa, qa yammu, qa yammu mamec teqqar, nefs lmuwaṣafat, haqqec, qa yallah tweffa lmexluqa-nni. Subḥan Llah lɛaḍim. U yusa-d iɛezza. U yufa di tewwart aytma-s tirin zeg Uliman. Ssalam, ssalam, tɛezzaɣ kinawen s lwafat n lɛaila n lwalida-nwen, kda, kda, ixza di taddart, ṣafi d wenni netta. U netta meskina di clinique, tuɣa tenna-s qa yemma-s qqan-as frana. Nhar mi d aɣ-d-isem. Lmuhim, ṭawan frana وعزاؤنا واحد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Iwdan aytma-s-nni xzan dayes ammu, steqsin la walu. Nnas yemken أحد الأعراف, yemken frana yessen-aneɣ. Lmuhim, qa yusa-d iɛezza. Ɣa tura mci lɛaza-nneɣ. Yudef ɣar taddart, lmarasim n ljanaza, cwayt n Lqur'an, ssenni ssiyed yuya, wa t-yesteqsi ḥedd, u mani min ɣa t-testeqsi, qa nessawar ɛad, aqa-neɣ di ljanaza. U yeṣbar rebɛa n simanat, u mi yeṣbar rebɛa n simanat, iɛqeb-d. Yesqaqeb-d x tewwart. Tewwart-nni tuɣa di tezdeɣ meskina taḥenjart-a, tewwart-nni tuɣa tmenna rebda mamec d awem-nniɣ, iwdan ad asen ad steqsan wah, ma tini wah, ma tiri lla, i lemrac, waxxa yemni ssiyed-nni wa iqeǧǧeq ca. Inna-s ad xzaɣ waha, mamec ǧǧan, wac ahen-qesdeɣ di lḥalal, u mani wa dayes la rɛib la walu. Taḥenjart-a, g taddart tuɣa d tameqqrant mamec d awem-nniɣ, dayes terwaẓya, ɣa tusda kis tezdeɣ ijj n iǧǧis n ɛziz-is. Ɣa tura mu yeqseḥ, ad tezdeɣ di taddart, Tekmer texwa. Ijj n disen ɛziz-as ɣa wenni lwafat n yemma-s, teksi-d tarwa-nnes, tazed tɛacar-it dinni s tjirt. S wass traḥ treggweḥ ɣa heddar-nnes am ninnit. Aytma-s nnan-as am d-nesqada zi char ɣa char. Yeɛni, ad sekkant tmenya zeg uliman, yeǧǧi-sen ɛzizit-sen-nni, ḥuma tɣima x učma-tsent. U manaya mamec dum-nniɣ, mujud ɣaneɣ, qa nessawal ɛad neccin, tinɛacin u ɛad neccin, agrawaḥ. Lmuhim, taḥenjart-nni tqabal akis yeǧǧi-sen ɛziz-is, ssid-nni yus-d, yesqaqeb xas di heddart, ahlan, ssalam, wa ɛlikum ssalam, min teɛnid, armi twaran u ijar-d akis ijj n učma-s, mi ziran netta lwalida-nnes tuɣa itweffa. U di lmunasaba, yan lwalida-nnes, netta yessen lqima n lwalidin min ɛnan. Tenna i nettat, u ssida, qa uman hu yessen, lqiṣṣa-ya la tentacar marra, zi lqiṣaṣ yecnan s waṭas. Yenna umi ssneɣ lqima n lwalidin min ɛnan, u ssneɣ tamɣart-a tesgeɛ lqima n lwalida-nnes, tegga s ṭṭariqa-ya, ssneɣ illa tamɣart-a ad tiri d iǧǧi-s n taddart ɛla ḥeqqha u ṭriqha, u ɛemmas ad afeɣ ca n yicten am nettat. Mi zi yeẓra mamec temɛamal, yeẓra ṭṭariqa-nnes, u yetwara-t billa nettat i ɣa iṣerḥen i temɣart, ḥuma tiri tamɣart-nnes. U qa nniɣ-awem teqriban, subḥan Llah lɛaḍim, wa tyuja bu s waṭas. Nettat tuɣa ɣas 42 sana, ssida ɣas 48 sana. Teqriban di, ɛla ḥal di lɛumur, kif kif. Hati atan ɣir beɛḍ, ata ɣas 48 sana, ata ḥim 29 sana, stenna 7 chur niɣ chrayen, ṣafi kur ijj-nni ikka x uzeǧif-nnes. La, lɛeqliya-ya, qa uman hu nxarij. Wa yetpinsari bu di lɛumur, yuzzu ya rriḥt-nnes mani ɣa tiri d tamezwarut. Nniɣ-awem yesqaqeb učma-s akis x uɣezdis, min tarezzum, min wa tarezzum, neqsed lḥalal, maci ga lḥalal, ma kenniw defran, defran, wa d wenni netta, u defan, taḥenjart-nni meskina, irxu imercen ssida, armi teqqim, subḥan Llah lɛaḍim, tarzem aqemmu. Min yeɛna ssida, wa nittat i kem-serqeɣ di clinique, wa d nittat i yeǧǧa aryaz-nec aṣlan, wa kis ssiwireɣ. Subḥan Llah lɛaḍim, di lmunasaba-nni, ɛawdeɣ ɣas i ijj n mumin, taqa yemma mamec as-qqaren, qa din, qa din, qa din. Yenna-as wah, nec qa qesdeɣ cem, ḥuma cem-awiɣ ɛla sunnat Llah wa rasulih. U leḥzen-nni i tuɣa ɣas meskina marra di tudert-nnes, s lwafat n yemma-s, d ssin-nni i tɛed u tekmer, wa di teẓri walu meskina, lḥayat-nnes tekmer, nettat tɣima di taddart-nni. Yallah mara teffeɣ, ad tawi yemma-s ɣer uḍbib, ad tawi ad tt-id-tarr. Amma tẓar nettat meskina ddenya mamec tegga, ɛemmas wa t-teẓri. Walakin hay hay, qa nniɣ-awem menhu mara terqi ddeɛwa n lwalidin, ad terqi tecna in ca Llah taɛala. Yemma-s mamec dum-nniɣ qbel, tuɣa tedɛa akis, teqqar-as: ya Rebbi, ad tferḥeḍ. U qa tefreḥ taḥenjart-a. Di ssin n 42 sana i tzewwej. Awwel wilada, ad awem-ɛawdeɣ rxu, tejj tbarek Llah tnayen n wacniwen. Tnayen iḥenjan i tejja. U teẓra Aliman, truḥ ɣer aytma-s, teẓra Hulanda, u tessarar di Spanya. Awah, minzi Sidi Rebbi lɛalamin x min yarzem ca n tewwart, ura d ijjen a uma, ura d ijjen a učma, a xum-t-ibelleɛ. U subḥan Llah lɛaḍim, leḥzen-nni tuɣa di teǧǧa tḥenjart-a, niɣ temɣart-a, a sidi ura lḥemdu lillah, marra d lferḥet. Ssenni umi d-yusi tara-sen ad t-ixḍeb, tegga-sen tilifun i aytma-s. Aytma-s nnan-as ṣafi d wenni netta, min texsed a učma, cem yessnen lḥayat-nnem, mamec tɣa tɛiced, u da netta da rezmeɣ ijj n lqaws, qa nessawar ɛad. Hal iryazen iǧan di Arrif marra, x min ɣa yafen ijj n učma-tsen, tqabel-asen yemma-tsen, lḥayat-nsen tekmer. La qedder Llah, lwalida-nsen tweffa. Bu da xas xedmen x učma-tsen, lḥayat-nsen tekmer? Wa d ijj useqsi wah. Qqim mtakked billa d akenni ad iyi-tinid wah, din rebɛaḍ ayen illa. U nec ad um-iniɣ qlil wi ɣa yeggen manaya. Aryaz iṭaḥ Urupa, itqabal lɛaila-nnes, itqabal tarwa-nnes, ixeddem ccɣel-nnes. Walakin meskina, meskina tamɣart, aqa-tt-in taddart waha. U fi lḥaqiqa, mara nessiwer s lmenṭiq, la d ccreɛ ddin, ula d ijjen wa c-yenna tmenɛed ḥedd s zzawaj. Ula d ccreɛ ddin, wa ɣ-yenni ca manaya, ha? Qa nessawar, nec nessawar s lmenṭiq, tamɣart wa tezmar bu tḍeyyeɛ lḥayat-nnes tekmer, ḥuma tqabel qaɣaw. Nec ammu d ṛṛay-inu waha, u kur ijjen d ṛṛay-nnes. Lmuhim, taḥenjart-a waxxa yarzeq-itt Sidi Rebbi lɛalamin, mamec dum-nniɣ, s ijjen mexluq, lḥemdu lillah, yeffeɣ-as mmi-s n taṣirat, aytma-s hwan deɣya, ssid-nni, yenna-as ɣar cwi cwi txawem, ad nettafeq f melmi ɣa ggten lmarasim, yeɛni nnemraj kda, taḥenjart-nni tenna-as a weddi nec qqari 42 sana, ɛad ad ggeɣ urar, ad ggeɣ lferḥ, tenna-as la, qa ra cem d tamɣart. Ra cem d tamɣart. Aytma-s nnan-as la walu, ra cem a učma testehǧed, ijj n wurar ad yili yecna. Am ninnit, u subḥan Llah lɛaḍim, ruḥ ggin-as ijj n wurar d aṣebḥan, ssid-nni yeffeɣ. Qa nniɣ-awem, itiri danita yeɛni di Lmeɣrib, itiri netta aṣlan ɣas lecwaɣeḍ n Spanya, walakin tuɣa iqɛed, yestaqer di Hulanda, ssenni cwayt, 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 tdewwer taḥenjart-nni, tqɛed ssa zi Lmeɣrib, truḥ Spanya. Zi Spanya, tqɛed ɣa Uliman, truḥ ɣas ɣa Hulanda, ruḥ ɣas taqerran ɛawed di Spanya. U tenna awwel wilada, teṣber rebɛa n cchurat, awwel taḥenjart, yeɛni x min ɣa temrec, niɣ tamɣart x min ɣa temrec, sawa d aryaz niɣ nettat, tmennan ɣasen yiri tarwa-nsen. U mec ḥa yecna, x Nni ɣa teksi di awwel wilada, ɣa c-yiri tnayen. U tnayen, tkamant s tnayen, d iḥenjan. Lḥemdu lillah. U taḥenjart amec di tɛawed lqiṣṣa-ya, teqqar-awem xzat mecḥar ṣebreɣ, xzat mecḥar kafseɣ, xzat mecḥar dduqquseɣ. Walakin s ddeɛwa-nni n yemma, yeǧǧa ɛemmas a tettuɣ, wa qeṭɛeɣ ɣari deg umejjun mec teqqar nettat. Ya Ṛebbi, a cem-isfaḥ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad tejj darec ddurriya-nnem, u tɛic lḥayat-nnem tecna. Nni lḥemdu lillah, yarzeq-iyi Sidi Ṛebbi lɛalamin s ijj n waryaz, mec yegga waryaz. D mmi-s n tasirt, d mmi-s n ɛa'ila. Lxedmet, taddart. Nec ẓriɣ rebɛaḍ imucan, rayḥeɣ di rebɛaḍ imucan, ssariɣ, ẓriɣ, waxxa lḥayat-inu tkemmer, qqimeɣ di taddart waha. Zi ddirasa, zi tɣuri, ɣa taddart di ssin n 24 sana, waxxa nettat wa teqqar mliḥ di lmedrasa, walakin akka d hrac n yemma-s, awani lwafat n baba-s, tessen-it wa testaqer, ḥuma teqqim ḥetta yan yemma-s waha, walakin subḥan Llah lɛaḍim, yarzeq-itt Sidi Ṛebbi lɛalamin s ijj uterras d ṣebḥan, rxu qa tɛic ijj n lḥayat tecna. Mec d awem-nniɣ annahu taḥenjart-a, lḥemdu lillah, tḥeqqeq min tmenna, u manaya tmenna-t ay tamɣart, ad testaqer di lḥayat-nnes. Walakin aytma qa ɣaneɣ ijj n lmuckil d ameqqran, asḥesset i wida ay iryazen. Qa ma yemkenc ad nemneɛ marra yessmatneɣ, wa neǧǧ-tent wa tgent la lḥayat-nsent tkemmer la walu, ḥuma ad qqiment qabalent lwalidin-nneɣ. Qa nettat teqqa yemma, walakin ɣa cek ixeṣṣa ad tini d yemma. Ɣa cek d yemma, ssnin-it wa. Tasawi wa din bu aryaz ijhed, tamɣart tehwa. Mezyan ad nqabel lwalidin-nneɣ niɣ lla, waxxa qa-wem annahu lwalidin cḥal ma sen-teggid, cḥal ma sen-tekcid ixeṣṣ-asen ɛad. Waxxa ten ɣa taɛbud, qqim temsazzard zzay-sen ddenya tkemmer, waca ixeṣṣ i cek ɛad. Wa niɣ lla, الأكثرية الأم. Walakin ḥuma taḥenjart meskina tḍeyyeɛ lḥayat-nnes tkemmer, waxxa nniɣ-awem annahu ɣaneɣ rebɛaḍ lqiṣaṣ, ad tmenɛed x uzeǧǧif. Tuɣ din rebɛaḍ n yessmatneɣ am tanitati. Tqabalent lwalidat-nsent, walakin nhar itweffa lwalidat-nsent, qqiment cwayt di taddart, ssnen iduren n aytma-s wa xasent ɛxiren. Ad nessiwel awar n tidet, manaya qa itewqiɛ di l'usar d lɛa'ilat ɣaneɣ di Rrif. Idur uma-s-nni itwayeqqan iḍennaḍ wečma, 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 itwayethillan di yemma, idur safi wa xas iɛeqqer. Qa xemni ɣa tad meskina annahu ijj n tḥenjart, s ɣana-nnes, a s-t-yegg Ṛebbi di lmizan ḥasanat, di lǧennet lfirdaws, in ca Llah taɛala. Lḥayat-nnes tkemmer, texs ad tferreɣ i yemma-s. Walakin danitati, qa ijj n lmes'uliya xa cek ay aryaz ktar zi henni tuɣa qber. Yemma-c umi tuɣa tedda, tuɣa xac ijj n lmes'uliya. Walakin hadi ɣa tweffa lwalida-nnec, ixeṣṣ danitati ad tɛerred ljamil i wečma-c. Minzi qa lḥayat-nnes tkemmer, maci neqqar-as annahu mara tḍeyyeɛ-itt, tḍeyyeɛ-itt x yemma-s. Walakin qa ra cek tɣima d yemma-c. Ixeṣṣ-ic ad tɛamled aḥsan muɛamala. Ixeṣṣ-ic ad s-tegged rxaḍar ktar zi mamec tuɣa ad s-tegged qber umi tuɣa yemma-c tedda. Maci lwalida ha tweffa, iwa ṣafi, nec wa ǧi min da mɣagga. Qqim di taddart, aqa 100 uru, ha? Zi 3 cchur niɣ 4 cchur, ṣafi ccit, teqqim teṭṭsed, ṣafi d wenni netta. Qa ra nettat tɣima d bnadem, a s-tɛerred mezri, ad tessufɣed, ad tessara, ad tenneḍ, ad tẓar ddenya, men ḥeqqha. Mara yesmeḥ xac Sidi Ṛebbi lɛalamin, ɣac limkaniyat, wečma-c-nni, mara tuɣa tmeric di kwarpa n lwalida tqabel-itt, da nettat ɣac lmes'uliya tameqqrant. Qa qqaɣ-awem annahu ɣac lmes'uliya ktar zi umi tuɣa tedda yemma-c. Minzi taḥenjart-a tferreɣ lḥayat-nnes tkemmer i lwalidin. Danitati ixeṣṣ-ic a s-tɛerred, necc neqqar s lluɣa lɛarabiya, ljamil, ixeṣṣ-ic a s-tegged rxaḍar, ixeṣṣ-ic ra nettat ad tbarreɛ cwayt di lḥayat n ddenya. Wa ǧi bu cek ad tɛic bixir u ɛla xir. Walakin taḥenjart niɣ tamɣart, rebda jjit mni di haddart waha. Nniɣ-awem, lḥemdu lillah, annahu taḥenjart-a, s ddeɛwa n yemma-s, rxu qa tɛic ijj n lḥayat tecna. Lɛuqba, in ca Llah, ɣa yessmatneɣ nneɣni tida ixezzan di lqiṣṣa-ya, u qa-yi mtأkked, u manaya menhum ɛadad, ya mec ḥa yeǧǧan zi temɣarin am tina. Walakin qa din rebɛaḍ n temɣarin, ictab-asent ad mercent awani lwafat n lwalidin-nsent. Walakin ictab-asent i rebɛaḍ n temɣarin nneɣni tmsakinat ad qqiment di taddart waha. Waya, waya aytmatneɣ ɛawed lmuckil ameqqran, xemni ɣa tad meskina annahu teqqim di taddart, waya aytma-s, u mani ǧ-qqimen tawmata. Ad tebda aytma-s ɛad wa d-istehillin ca. Lḥayat-nnes tkemmer tḍeyyeɛ, u tkemmren-as ɛad aytma-s ijj uḍeyyeɛ nneɣnit. Wallah lmustɛan. Ijj n taḥiyya tameqqrant zi Muḥemmed Sufyan, tmenniɣ in ca Llah taɛala mec d awem-nniɣ lqiṣṣa-ya lilɛibra i rebɛaḍ n iryaz umi nessakk tabrat waha, wa ǧi bu i rebɛaḍ n iryaz nneɣni minzi nessen u ntwara u nessen rebɛaḍ n iryaz mec iga rrujula-ya. Ad tafed wečma-s ithilla dayes s waṭas, u qa tesdahej, u qa teṭṭas ac manaya-nni, lḥayat-nnec tkemmer. Minzi mamec teqqar cek yemma, ra nettat tuɣa teqqa yemma. Mamec teksi yemma-c, ixeṣṣ-ic ra cek rxu ad tḥawled ad teksid, u ad tɛamled s liḥsan, ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها بطبيعة الحال. Les likes aytma d yessma ḍaruri, ḥuma in ca Llah taɛala nessiweḍ tibratin-a, ḥuma nessiweḍ tɛawed lqiṣṣa-ya i aytmatwem nneɣnit, u mrebda. Kur ttrata d ljemɛa, dinni qiṣaṣ nneɣnit di lbarnamaj-nwem Zeggur ɣa wur. Qa qqaɣ-awem annahu lbarnamaj-a mara yenjeḥ, mara yentecer, lfaḍl baɛd Allah ɛezza wa jall yetɛeqqab i kenniw s lpartaj d les likes-nni i ɣ-teggem, d les commentaires-nni yecnan, mamec cnan wurawen-nwem. حفظكم الله ورعاكم، وتقبل الله صيامكم وقيامكم. Ncekkar-iken s waṭṭas. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.